Hola. Este es el reto que me pidió el suscriptor. Y sin usar las manos. Súbete. ¿Ya se subió, Alex? Digo, Eric. Güey, súbanse. Súbanse. ¿Ya? Ya, güey, déjenme tirarlos. ¿Puedes hacer esto? Que se me encimen arriba de Arturo. Erika, encímate arriba de Arturo. Ay, no. Mira. Ay, verga, ahora los tengo que tirar. Ay, verga, güey. Sin usar las manos, güey, sin usar las manos. Ya, güey, sí me Ay, verga, güey, verga. Ah, puro rato. ¡No! ¡Espérense! ¿Y el video?